Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv oc. Ih hnoi yie taux naaiv yie mingh mangc gaax ninh mbuo thác du lịch naaiv, mingh mangc gaax ninh mbuo thác yiem geh daaih jiex, mangc gaax yaauc mv yaauc, mbuo muoz-doic jauv jienv mangc gaax nzueic nyei fai mv nzueic. Yie naaiv mingh nzengc, mv hiuv duqv gaengh mingh jiex duqv go fai mv go. Bieqc naaiv mangc gaax ninh mbuo ndau norm haaix nyungc ga'naaiv norqc fai nyieh naaic, yie mv gaengh buatc jiex. Bieqc mangc gaax. Nzueic haic oc. Naaiv yie mangc wuov gu'nyuoz fim la'haic yie buatc jiex nyei mangc zuqc diepv nor, yie mv gaengh buatc jiex cuotv ih hnoi yie buatc. Wuov mangc naaiv cau nqorngv naaiv gauh hlang yie naaic. Maiv maaih ziex norm wuov, mbuo muoz-doic mangc. Zoux naaiv loh. Fengx ndaatv fai hnangv haaix. Haih jaauh mbuo nyei meih. Mbuo lorqc. Ndiev maaih norm. Maaih, mangc gaax maaih norm. Mv deix maaih norm naaiv ninh buoqc jauc fai mv bei. Mbuox naaiv ninh mv jiez sin. Yie baeng fatv deix bun mbuo muoz-doic mangc oc naaiv. Norm deix buoqc jauc mv bei. O, mv deix maaih deix ninh mbuo nyei njaeh fai naaiv. Yaauc haic lorqc deix. Gengh buatc jiex njaih nangh naaiv. Maaih ziex dauh ziex dauh. Jung haic, maaih jung ben. Deix nor ninh jai muoz-doic mbuo haaix dauh se gorngv haaix dauh taux naaiv nyei ga'ndongx nor naaiv mbuo bieqc norm tangv naaiv mangc nor maaih ziex nyungc nzueic haic oc. Naaiv njaih naaiv. Wuov maaih njaih camv haic, maaih ziex nyungc. Norm douz-jangv bei, baeng fatv deix bun mbuo mangc gaax. Wuov naaiv maaih njaih camv haic oc ga'naaiv. Naaiv norm du lịch dorngx naaiv, haiz ninh mbuo gorngv jiex nyei, yie mv gaengh daaih mangc jiex cuotv ih hnoi. daaih taux daauh nzutc. Naaiv. Nzueic haic oc. Deix hieh ngongh aqv. Hieh ngongh oc. Buo biei dauh hieh ngongh. Deix ninh mbuo yungh. Mv deix maaih dauh lorqc, yie ziouc mv gaengh m'zing mangc nyei lorqc, yie mv gaengh buatc jiex lorqc. Cuotv ih hnoi yie maaih naaiv dauh nda'maauh aqv. Naaiv. Yie ziux yietc deix, yie nyungc kuv mangc deix mangc deix. Wuov ndiav wuov jiepv ndiev wuov. Yie baeng fatv deix mbuo mangc, mingh mv duqv taux fatv. Maiv jauv mingh, yie baeng fatv deix mbuo mangc oc, jiepv i dauh. Yie jiex maaih mangc gaax maaih jauv mingh fatv lorqc, yie ziux deix wuov deix i dauh jiepv. Naaiv ninh mbuo zoux daaih yaac mv maaih jauv mingh duqv fatv, mangc go haic, mbuo mangc mv nangc zien. Yie naaiv mangc gaax fatv deix. Maaih oc. Nzueic haic lorqc jiepv aac. Doic mbuo haaix dauh mangc jiepv maiv daaih naaiv oc. Deix naaiv ninh norqc. Gorngv ninh mbuo la'guaih cin nziex. Không biết. Đẹp ghê. Dễ thương. Dauh naaiv ninh jung nzueic oc. Naaiv, diuh jauv naaiv yietc ga'ndiev nyei taakv naaiv. Mbuo jauv jienv mangc. Naaiv njiec ga'ndiev juiz haic oc. Naaiv maaih janx camv. Nzueic oc. Naaiv njiec haaix juiz ga'naaiv. Deix janx naaiv nor zungv daaih camv haic. Naaiv ga'hlen naaiv se zungv baav lenh ndiangx aqv. Ndoqv mbaengx-zorng haic yaac nzueic. Janx baav lenh daaih yaac. Naaiv tang eix jienv. Hôm nào tưởng đăng ký rồi. Đăng ký rồi nhưng mà phải bật cái nút chia sẻ. Naaiv. Deix janx nyei naaiv ziux fangx. Yie mv gaengh daaih jiex, hiuv duqv ninh tang yie qaqv maengc haaix ndau. À, quay luôn hả anh? Vâng. Có đó đi rừng là ok. Có lo. Deix naaiv mbaengx-kamx, naaiv njang. Taux naaiv taux ninh jouh. Có đi qua cầu không? Đi thác lấy đường nào ấy nhỉ? Lên đường nào? Thôi đi qua cầu đi. Qua cầu này cho nó. Naaiv. Faaux ninh jouh. Ninh jouh. Deix janx naaiv ziux fangx nziaauc. Ga'ndiev suang, ninh tangh jiex. Jouh tangh haic oc. Đi đường này vòng lên thác à? Khác đi đường kia anh ơi. Đi cái đường mòn mình đi lên kìa. Thế đường đi đâu? Đường này qua đồi Sáp, đồi Renu ở bên Đắk Lắk. Deix beiv ninh mbaengx kamx haic, maaih ndiangx-morng. Yangh naaiv faaux qaqv ninh nyei tangv, mangc gaax ninh nyei tangv, ninh mbaengx kamx nor wuov. Ga'naaiv mingh aqv. Nzueic haic nyei, deix mbaengx gorn naaiv. Biauv zoux deix mienh naaiv, jiex naaiv nziaauc. Deix naaiv se yietc zungv mbaengx. Ninh bu nyei. Wuov deix ninh zoux deix biauv naaiv nzueic nyei. Deix jaax naaiv ba'lienh daaih sa mbiaauc. Biauv. Yie taux ninh taqv mbaengx kamx aqv. Dorngx naaiv zoux daaih nzueic nyei. Yie ndau ziux deix faaux wuov, taqv mbaengx kamx wuov bun mbuo buatc mangc oc. Mbaengx kamx naaiv, yie mv bung daaih fatv, yie baeng fatv deix bun mbuo mangc. Nzueic haic nyei. Chào tên té đấy. Ih dauh jueiv ninh nyorng naaiv mbaengx. Wuov naaiv, mingh kouv haic aqv. Mingh gau, cuotv hanc nzengc aqv. Mingh mv gaengh juoqc. Wuov deix gemh nor haaix, ndiangx nor haaix nzueic haic. Cuotv hanc nzengc aqv. Ninh mbuo aengx zingh dorng naaiv zoux jauv la'haaix, naaiv juangc biangh, zoux fun gaengh ziangx. Diuh se suang. Janx naaiv nzaaux sin. Maaih mv bung naaiv ninh mbuo cuotv zingh dorng cuotv zoux, aengx ziex duqv yietc hnyangx fai i hnyangx jiex nyei dorngx nor, zoux duqv nzengc nor nzengc, aengx gauh nzueic mv bei. Deix naaiv ninh mbuo ga'ndiev nyei naaiv yiem deix wuom-mbaih haaix nziaauc. Dorngx yiem nziaauc.